Zumtu u le nau hawi le kom hna, Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Ka min cu Aung Min Thang a si i kei hi Rengkun ummi ka si. Tuzing caan ah Pathian biathiang ruah kan duh ṭhan hna. Tuzing ah kan i ruahṭi ding ah ka duhmi cu Thlarau le biatak i Pathian biak timi hi zeidah a si timi hi ruahṭi kan duh hna. What does it mean to worship God in spirit and in truth timi kong si lai i a chiat pahra in chim khawh kan i zuam lai. Thlarau le biatak he Pathian biak timi hi kan theih a tampi ko lai. An chim lengmang zong kan theih ko lai. Sihmanhsehlaw mah hi zawn han a biapi ngaimi cu zeidah a si kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih thlarau le biatak he Pathian biak kong he pehtlai in a chimmi bia chungin kan char hna lai i cun nih cun thlarau le biatak he Pathian biak hi zeidah a si timi hi fiang bik in a kan chim khawh lai tiah ka ruah. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu rawlṭammi hna sinah changreu kong a chim i ti halmi hna sinah ti kong a chim i mithi mi hna sinah thawhṭhannak kong a chim i a hrin ṭhan lomi hna sinah hrin ṭhan a herhnak kong a chimmi kan Bawipa a si caah Thlarau le biatak i Pathian biaknak kong mah hi nu a chimh tikah hin mah hi nu Samaria mi nu hi thlarau le biatak in Pathian biami a si lo ti kha kan theih khawh. Cucaah cun thlarau le biatak i Pathian a bia lomi Samaria mi nu nih hin zeidah aa ni chiat a neih, derthawmnak a neih timi kha kan zoh chih hna lai. Pakhatnak ah thlarau le biatak i Pathian a bia lomi Judah mi le Samaria mi hna cu Judah mi hna nih hin Jerusalem ah Pathian an rak biak i Samaria mi hna nih Gerizim tlang cungah Pathian an biak. Jerusalem biakinn chung i an um ahcun Pathian kan ton khawh ti tluk in Israel mi Judah mi hna nih an rak ruah i an rak upat ngaingaimi a si. Cu khawh cun Samaria mi hna nih cun Gerizim tlang hi Abraham nih a fapa Isak rai a thawinak tlang kha Moriah tlang si loin Gerizim tlang a si tiah Samaria mi hna cawnpiaknak hmaan lo a zulmi nih an zumh caah Pathian ai phuannak tlang ah an ruah i Pathian umnak hmun ah an ruah i Pathian biaknak hmun bak ah an hman ve. Cucu thlarau le biatak i Pathian bia lomi hna nih an umtuning le an dirhmun cu a si. Nihin ni ah kan Laimi mi tampi zong hi biakinn chung lawng hna Pathian ṭihzahnak le Pathian thangṭhatnak le upatnak hmun i kan rel ve sual ahcun anmah he kan i tluk bak ti kha kan theih a hau. Thlarau le biatak i Pathian a biami hna caah cun biaknak hmunhma pumpa pakhat lawng um lo. Khoika hmun paoh hi Pathian biaknak hmunhma lawng te an si dih. Pathian thangṭhatnak hmun lawng te si. Kan ram zong atu a buaimi cu a cheu nih inn chungah i pumh ding an ti, biakinn ah i pum lo ding an ti. A cheu nih inn i pumh cu cawnpiak hna hmaan lo si, biakinn lawng ah i pumh ding a si an ti. Pathian nih hin biaknak hmunhma a ser lo. Khoika hmun paoh hi Pathian biaknak lawngte nihin ni biakam thar ahcun a si cang timi kan theih a hau i khoika hmun paoh i Pathian a biami hi thlarau le biatak i Pathian biami an si timi kha pakhatnak kan theih hna dingah ka duh. Pahnihnak ahcun thlarau le biatak i Pathian a bia lomi mah hi Samaria minu cu Messiah, Messiah, Messiah Jesuh Khrih a pawng bak ah a um ko i a chawnh ko, thil ṭha a chimh ko, thluachuah a pek cuahmah ko nain mi zei a si a hngal lo. Nang zong thluachuah an petu mi zei a si na hngalh lo. Jesuh hi mi zei a si na hngalh lo. Messiah hi aho si na hngalh lo. Zei bantuk thla an ṭhawn tuahmah le atu atu ah na thinlung chungah bia a chim cuahmah mi pa hi Jesuh hi mi zeidah a si ti na hngalh lo si ahcun Khrihfa na si ko zongah thlarau le biatak i Pathian biami na si hrimhrim lo timi kha na theih ṭhan dingah ka duh. Thlarau le biatak i Pathian a biami hna nih cun Messiah hi an theihfian i thluachuah a petu hi an theihfian i an biakmi hi an theihfian i an zumhmi hi an theihfian i Messiah a rat cang le rat can lo zong hi an theih i Bible ca zong fiang tein an theih i a ṭhenzia zong an thiam. Mah kha pahnihnak ah kan theih ding ka duh. Pathumnak ah cun Thlarau le biatak i Pathian a bia lomi hna Judah mi le Samaria mi hna cu miphun thleidannak tlang a rak sang tuk. Miphun thleidannak thinlung he Pathian an rak bia. Mah hi nu nih hin zeitindah a rak ti? Nang Judah mi na si, kei Samaria mi ka si, zeitindah ti ding na hal, na ka hal khawh ti a rak ti. Ti zong an rak i pe rua lo hi te. Rawl zong an rak i pe rua lo hi te. A chawnh zong an rak i chawn ṭhi ṭha rua lo hi te. Pathian an bia cio ko nai. Nihin ni kan ram piahtana zong hi mahi bak hi si. Kan Kawlram piahtana hi mahi si. Kan ram ah Khrihfabu a ṭhentu hi zumhnak nakin miphun sinak, nunphung, holh phun nih a kan ṭhen deuh cang. Hin hin Khrihfabu chung zong atu kan Baptist Church te hna zong ah hin he association a phunphun chuahnak hi zumhnak nakin holh phun le nunphung sinak nih a kan ṭhen deuh cang. Hi zong hi thlarau le biatak i Pathian kan biaknak a langhtertu hmuhsaknak letthana a si timi hi kan theih dingah ka duh ṭhan. Thlarau le biatak i Pathian biami hna nih cun miphun kong an buai lo i nunphung an buai lo i holh phun an buai lo i mi vialte sin an kal i Khrih hnuzultu siter kha an i zuam i zumtu vialte cu unau zoh in an i zoh dih. Cucu thlarau le biatak i Pathian biak pakhatnak a point a dang pakhat a si ṭhan ve timi kha kan theih ding ah ka duh. Cu cun panganak ah cun zeidah a si kan ti si ahcun thlarau le biatak i Pathian a bia lomi Samaria minu cu ni chiar te bia kan a kal lo nain ni chiar te taksa tit din ding than ah a ra. Thlarau le biatak i Pathian a bia lomi cu taksa thilri lawngte taksa pum ca lawngte an ruat peng. Thlarau kong i caan an pekmi a tlawm te la le taksa ca i caan an pekmi a tam taktak la. Ai kaih lo taktak la. Arfa le vuipi thlau bak in an i thlau la. Kha pawl kha thlarau le tak thlarau le biatak i Pathian a bia lomi hna nih an umtuning le an sining a si. Mah kha kan theih ding ah Thlarau le biatak i Pathian biami hna cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pekmi hna tiin din i thlarau lei thil tu hi usa an pek i pakhatnak an chia i he tiah karhter khawh kha an i zuam timi kha kan theih ding ah ka duh. Cun paruknak ah Thlarau le biatak i Pathian a bia lomi mah hi Samaria minu hi cu a ti a hal ṭhan lengmang. Khrih nih a pekmi ti a ding lo. Jesuh nih a pekmi ti a ding rih lomi Khrihfa ai timi vialte cu tisa i Pathian biami nan si. Nan taksa lawng in Pathian nan biak tinak. Thlarau i Pathian biami nan si lo. Biatak i Pathian biami nan si lo. Thlarau le biatak i Pathian a biami hna cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pekmi hna ti a dingmi Khrihfa hna an si i an ti a hal ṭhan ti lo. Nang na ti hal ṭhan lengmang maw? Na ti hal ṭhan lengmang sual ahcun Thlarau le biatak in Pathian na bia lo tinak si. Jesuh nih ka pekmi hna ti a dingmi paohpaoh cu an ti a hal ṭhan ti lai lo. An chungah cerhti put bantukin a faam lai i a chuak peng cang lai. Na thinlung chungah cerhti put selaw na ti hal kho hnga maw? Nangmah ca lawng hmanh a za loin midang caah a luang liam lai tinak a si. Khakha thlarau le biatak i a nungmi hna Pathian a biami hna nih an thlarau nun cu anmah chungin cerhti a chuak anmah an i zat tuk hlei ah midang ca zongah a luang liammi nun kha thlarau le biatak i Pathian biakmi nun cu a si ṭhan timi kha a pasarihnak a paruknak ah chim kan duh. A pasarihnak ah cun thlarau le biatak i Pathian a bia lomi mah hi Samaria minu cu Kannih Samaria mi nih cun Gerizim tlang cungah Pathian kan bia i Messiah i a rat tikah e Jakob e zei e timi biafang tete a hman ko nain va panga a nei pah. Le mah kha va panga kha atu amah he a um ṭimi a va a si hoi lo. Ka ka thlarau le biatak i Pathian a bia lomi hna letkhana cu a si. Thlarau le biatak i Pathian a biami hna nih cun an sual an i chir i sualnak an tuahmi vialte an mak dih i Khrih sinah an rak ra tawn. Khakha thlarau le biatak i Pathian biak umtu ning a si ṭhan. Cun pariatnak ah cun thlarau le biatak i Pathian a bia lomi nih cun an biakmi hi an thei lo. An biakmi kong zong an thei lo. An theihmi cu Pathian a um ti an theih. Jesuh kan caah a thi ti an theih. Zarhpi ni ah i pumh ding si ti an theih. Bible theih ve zong an i tim lo, hngalh ve zong an i tim lo. Chimh zong ah an mitku. An huam lo. Sau deuh thlacam ah an thin hang. Sau deuh, sau deuh thawngṭha chim ah an thin hang, an ingpuang. Pastor an huat. Thawngṭha kan chim ah an mit sen in an van kan zoh pah, an van kan met pah. Kha bantuk minung kan si. Zeicahtiah cun kan Bawipa nih hi Samaria minu sinah hin you don't know whom you worship, but we know whom we worship. Kannih nih cun kan biakmi hi kan hngalh i nannih nih cun nan biakmi hi nan hngal lo a ti. Thlarau le biatak i Pathian a bia lomi hna nih cun an biakmi hi an hngal lo. An zumhmi an hngal lo. Doctrine zong an nei lo. Kalnak zong an nei lo. Van an kai lai le hell an tlak lai zong an i hngal lo. An hrin ṭhan le ṭhan lo zong an i hngal lo. Pathian nih kan caah kan duhpiakmi zeidah a si ti zeizong an thei lo. Pathian bia an theihmi hi tlawmte lawng si. Sihmanhsehlaw thlarau le biatak i Pathian a biami hna nih cun Pathian nih an theih fian cikcek. Pathian an i lawm. Pathian kong theih tam paoh an duh. Pathian kong hngalh tam paoh an duh. An biakmi ahodah ti a si timi an theih fian. Khakha thlarau le biatak i Pathian biak umtu ning a pariatnak cu a si. A pakuanak ahcun mah hi Samaria minu i a sualnak vialte cu Jesuh nih a phuan dih tikah a va kal i khua chungah Jesuh Messiah ka ton tiah mi a va chimh hna. Thlarau le biatak i Pathian a bia lomi paohpaoh nih cun Jesuh Khrih Messiah a si timi hi midang sinah an chim bal lai lo. Midang sin van chim lo, anmah an fale sin hmanh ah an chim bal lo. Chim ding an rian lo, anmah rian ah an ruat lo. Kha bantuk rianṭuannak zong ah khan zeitik hmanh an i tel la lo. Biaknak an ral ah he an tur men la, mi hmai ah an tli men la. Sihmanhsehlaw thawngṭha karhternak kong le han zeitik hmanh an i tel la lo. An i phet chem la. Ṭuannak le le peknak le cun an i phet chem la. Mi hmai dir le vei kong ah cun an chuak ngoi la. Kha bantuk kha taksa i Pathian biami pawl, thlarau le biatak i Pathian a bia lomi hna pawl an si timi kha kan theih ding ah ka duh. Sihmanhsehlaw Samaria minu te cu Khrih Messiah a si ti a theih fian hnu cun a va kal i an khuami hna kha Messiah ka hmuh cang rak ra law rak zoh ve u tiah a va sawm hna. Thlarau le biatak i Pathian a biami hna nih cun Messiah kong kha midang sinah an chim. An chim khawh lo man ah a chim khomi kha an bawmh hna, thla an campiak hna, chawva in an bawmh hna, kha bantuk rian kha an ṭuan. A donghnak pahranak ah Thlarau le biatak i Pathian biak cu zeidah a herhnak um, zeidah a ṭhathnemnak um? Azi atu kan biak ning ha za ko lo maw? Hawi hlei i biaknak he vai biak ve le he thlarau le bia vai biatak ciammam cu zeidah a ṭhathnemnak, zeidah a herhnak um? Kan Bible caah Jesuh nih For my Father seeks such worshippers. Thlarau le biatak i Pathian a biami hna cu ka Pa nih a kawl bak in a kawl hna ti Bawipa thangṭhat si ko seh. Pathian nih a kawl hna cu. Cucaah cun taksa Pathian biami cu Bawipa nih a kawl hna lo tinak si. Cucaah cun thlarau le biatak i unau Pathian kan biak a si ahcun kanmah kan i lunghmuih si loin lawng si loin a Pathian zong nih hin a kawl hrimhrim in a kan kawl lai timi kha tuzing caan ah na ruah ding le ka ruah ding ka duh. Cucaah cun Pathian kan biak ve ka si ahcun kan taksa lawng in bia hna hlah usih. Thlarau he biatak he bia hna usih law Bawipa diriam te Bawipa lunghmuih ding tein Bawipa cu thangṭhat hna usih timi kha tuzing caan ah sawm kan duhmi hna si. Nan zapi te cungah Pathian vel Pathian vel ngeih letngannak cu i phuang ko seh tiah thlacamnak he Khrih min in thluachuah kan pek hna.